Motu no togete. Mubiro otogere. Amaguru njirare gocha. Amaguru naro okugura okomo kubutureire ime gutai no kobo koria okomo okoma aturirita. Bono uko okome kurire kegokoronkiro. Bono mwakero. Kegokoronkiro. Bono gintu gitayo pi, gintu tara gitayo no mutwe. Omotu no kare moche. No gachire nandi ngimutagite. Okuguru konde kobutoire nkuyo. Bono na kutoganyeta rende tora gusenkoreta bari. Bono nandi mogenda ekiana muranyo nandi bakoreta okuguru. Omanchi omorigereri nigo nande ngo kwarigania ase channel yega yao channel yega nigeri ororo asingincho yao inyora go subscribe na ko like egere ekero video naso kiri kwanyara ko bago kogerora aso bwango asingincho eyenere channel egokoretera amangana buna konyara ko bakawatika unanyare ko bakawatika iga twako yareteire asinchira yoboikirano bono litkoria rero nigo ntete tochigukwanira egekore gitikianyare ko bagegokorekana kiogokumia na kitoko ibona kigusiya ito ningi kyabeire matuka bangu igani gatwanyare ko batokorora ebikore binke bibe mara bantu baitiru chinyomba chia sambiru bantu baitire gosomo ndo itiro yo mwabo ningi kegenderere tasorogongo rwa busibonega comment na ko like na go subscribe beke comment yago nsabu na bongo nyara ko baki nkonye soma bono ntete ko ba omugano korwase ekenyero kia karando igagotoka si location ya Bogusero South constituency go se bunge ya Kitutu Church South county ya Kisii nige egekone kia arorekana litkoria rero mambi asa abantu babo kabuya kubataitirinde gokora chigasi cyabo cyakira lituko kurinda ase banyora omubiri obekire gabo mbarabare ang'e no muchoyomo isiko omubiri oyo iga nigo obekire ororekanire buna nigo orabeire gekatari monto oitire ngaki echo tari monto tindo kwire buna bagoteba korende ni bagote bango mubiri oyo koranga nigo ringa asegete lakini rero koreki onyara ko bagokoretu ase chinsemecho nikiugo kuminkeri buna omubiri oyo iga tobwati mutu okogoro okomo nigo korusiri ororo bono nakiaba abanyakenyero bakwebori naki omubiri oyo ninki ebimo binde biborerete korwasa omubiri oyo nande ninki omonto yanya arekoba koiteru aretu chinsemechi ase ng'encho niga ekorerekana ng'a tariga igaiteire ase ng'encho omubiri oyo ekero okoyerigereri oraberire macha koretu mpaka agaiga konyoberire korwasa orenge kugatogo oyo bwayenda omokwa wanere tundu banyinsani amang'ana aya tochandire kenyoro omotu noretuga okabekwa joro bako baretire omubiri babekira etosinye komanya serikali eye nyore baro bamanyite ng'aki omubiri oyo nsansa ori ebankoire omotu babeke gesona kio omonto oyu baire omubiri babeke gesona kio omonto oyu ose bankoretera limo babeko tumanye ng'aki niga ekiara abantu baito mbare isiko bara abange tutamanyiti nonyo oboibwa bukirema intu bono nturatebi ndoche babegete bagekerete nkwara amaguru tayo byatombiyo twamagote ng'abarogimbori Bogusero barogimboija omonto akanyenyera sakanyenyeire bagotwarwa ng'ese ino Bogusero no motu Bogusero seino tatiga bono batarateba ng'aki utanga bano bari bamanyete bareta tange bateba iga baimoke batotebi ng'aki yayo omubiri noyo ino orio karasigete bono babisabisete iga ka omubiri oyo roche chinsoti baraireri naba bono maite gente giasinyira abantu egento giankonia giakabire eserikali nero oboibimboro fikirandi nero bagoteba burungi babatenga muntu ino nkoira turi rero tujikonyenya bono banyenyire babekire gosendo oche babegete mubiri baretire baturuteira bono oroche omong'ina yarukwa omoro gitai moro omotu otokira tajere moro bono omotu ochire na omobiri bono turatebe na omong'ina oyo ogachete tajere bono egento kia omoiso ngokwana oboibimboro ema obonge abaibande ebebisete
barabumba ratuka na twategu diongo chakarara misi na no mutisio ngamba tukabwate barasenene bone gentongo saba abantu baito mocha so bungi murara moche mobokero kibarasi bere kire kiminyokanie geti eye kubwebu eye gwakirunsi akiru ojuore jona na nchabiro maera na butobwate macho aramisi egeti babu au kuminyokanie gara batokonye kenyuru kosemba bena kwani abantu baito mbijamono nyasago sin Motu no togete. Mobiro togete. Amaguru nchirare gocha. Amaguru naro okugoro komo kubutureire ime gotai no kobo koriro komo okoma aturire ta. Bono ko komo korire ke gokoronkiro. Bono mwakero. Ke gokoronkiro. Bono gento getayo pi gento tara getayo no mutu no kare moche. No gachire nandi kimutagite. Okugoro konde ko butoire nkuyo. Bona ko na kutoka nyetare ne tora gusenkore tabari. Bono nandi mogenda ekiana muranyo nandi bakore tukuru. Yegera batanga gi. Bona abanyakenyero nigo bakwiburi. Ninki gekogera mangana buna yago korekana. Bona nande gekore munikiga tari bono litangani. Chinseme chichiga naro ekenyoro ekekiga nigo banyora omutwe. Omotu nigo tokaga abu bakaimo kalende bago kumina ki omotu ngakyo toka chinsemechi bakaimo ki omotu oli bakanyoira ase mochari gosenkendu yenye gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Bono lituko lya lero banyorera omubiri otabwati motu otabwati okogoro otabwati okoboko. Ninkyoro chituratebe kegendereta asorongo rwa Gusii. Ebime bibinde nga ibiri andake bono nigo bagotenaki omotu oli banyorete noro oretuga iga omubere nyene noro oyo bono nonye no munyene mbamanyeti ngana ki omonyene norori kose nkayarwete bono nakibare kuburinga onye abantu bamanyete gose bachire baitire omuntu asigete omubere rende mbakogenda bayobeka ange na sobo asenginchi barabo bairire amabokabo goito omuntu mbakumubeka na asa konyoru ochisobo asengenche bono giako bakongu omuntu oyo iga oberire omubiri osaregete bono nacheirure rende nonye mocheri asengenche bono ngaberororo ngaiba komanya banyene omubiri oyo ngayorwete koru Samaria Tanfred Nchabera Maera aiga se kenyoreke nde chirani ye kenyoreke chembo toto B yembo toto E samangana ya chusi motu nabo tokaga iga togacha tukayorigereri tugakera chisimia bagambi basikari bagacha bakabogorio motu oli tugasinyunga ngore tateke kabana abarogi okobe nchero ringi nabo kwa enkoranga na abarogi bakoreteki bayobwate kobabi una korunsega iga side ya monja engo rero mambi nakirwe simi umubiri utokire nakagane gosari ngochigocha nanyore kene n'umubiri nakiro muchibwe simi muchibu ande ibantu mbata chorro ngocha turi nabo twaganya mpaka muchibu nachire ne serikali yachire yabo goirira kibone gento gigotosinya abatari barogi eke negento monta itire kurwe saitire akare tukubekaga kabanga nabarogi na ntura gundwa buya muntu nekibago kiaringi gose n'umuntu uringi umuya na unokorora sebuna to ligereti aito mondo yaga itira kabekwa ase bono yarekana nga kumanyikana gochi bareta butuko babekagu mbuya mono sana sabaminto sechene wao gochaiga korora ya toberere gaiga igara yo kondo kimono ngana asengencho muna bono muna nche mugondo narenge na mnyokiri shortcut gocha nkano aiga ensema aiga igo abaminto uchumbe ngoru ase bali bawo korama ngana yaiga ntoroche nga mubiro tokobanga no muntu otindo kuletwe oyo no muntu itetu akaletwa ngosaba balia bangeti gosaba nyenyi bakonyenya abantu bareta ase ensemo chingo bakonya kwa abantu chimba bakore bali kana nagasakara rinde bananti bateba sobo ira sagete omuntu oyo ko direct kwano ne serikali gasia ngororo igo bono gose
kiba korere egasi eri abo batiga soba ari omonto omanyikana mapema egasi eng'ororo igo ase eng'encho onye omonto nomosaria buya mono Nyasaye taeti onde okobua bogoitonde lakini inonye mwanyorire okobua igoro ya sheria ya maokaino etari sheria ya serikali kimwa butoire emetwe mwaretera amo naende biabe egasi gochana abo omonto oyo oba amo mapema igo bono ingobota ibe message ngotoma ase bari bagokora aya iga nabari seta iga momaete ng'a obwoibi mboichire gochakera age ya 20 mpaka 35 seta iga esaregete mono igo ene message mwatomeirwu andake onyore naro okorukoruma igo taini akara ng'ondokeria abanto aba naki kiageroretwa igo moire magoro make moirarere Yesu ase omochief bwa ensemo eywo nera atebire na eki na egento kiogokumia ase location yaye kianyarire koba gegokorekana tari rimo tari kabere yanyare koreta esosobe ase abanto gose ase abamenyi orogongo oru bakwebori ng'a ninki bakorire ekebe nki kegenderete ase ensemo echio ninki omobere oyo otabekerwa ase ang'ao ninki otatigerwa ase totebe ase ekenyoro ekeng'ao ocha kobekwa iga omonto nigo obegetwe inki kegenderete ase ensemo eywo ase boigo ateba buna barangeria ebarasa egere rituko ria aramisi baikaranse bagamba amang'ana aywo egere bamanye ng'aki ninki gose step ki bagotake koreng'ana na amang'ana aywo nabo igo niga ateba buna oboibi mbobuchete ase chinsemo echio ase boigo ase ebarasa eywo bagochi konyara koba bakorigereria ng'a oboibi oboiga naende baonya abanto naki abanto batige oboibi kero omonto akore egasi yaye kero omonto aerigeri erinde kero omonto ari ejasho yaye omaete na ekero okorerete egasi yaga emeremo noro nogospende nabo nkomanya ore naki na ebesa yane neroseri inche bweka omonyene igo ngonyetumeka iga na iga na iga kobwariria onyorete ekiabosa omaete na kere kiagekora buna gwakenyora bono rende eki na egekora kiogokumi sana kianyarire koba kegokorekana ase ekenyoro gia Karando location ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Inche nkoro kwa Senior Chief Fidel Soeri korwa ase location ya Bugusero South aiga igo twachire korora omobere bw'omonto oitire lakini ekororekana tari obwekenyoro kiane kitari kisano isato omotwe ntwanyorete the same place ase ang'ene neiba ekorokwa Christopher Omenyo omotwe notogete ase echaime omotwe oyo tobwate risabo rietukia tobwate ebinyinyo tobwate amato amaino karenge togataka komanya ng'a omotwe oyo noyo oki ekarorekana noyo bwa omonto agatoka komanyekana ase eria yane omotwe oyo okabogorigwa na disi ayo okairwa enkendu ya Kisii Referral lero mambia nanyore esimi korwa ase oyomo bwa bamura bomochi oyo omenyete Nairobi ogontebi chief naende omobere otokire waito ekororekana omobere oyo nobwa omotwe oria tinakora kende ngakera omogambi ono omoke Jonathan Onyando kamotebi tang'ana ase site torora amang'ana aywo twachire twanyorera amaene n'omobere bwegichana egeke omweng'e omonto bwe chinguru obutoire okogora okomo oakire omororire korio riokobee naende obeire decomposed epati embe monto oyo taramanyekana so far nigo ekororekana iga aretire korwa ensemo yare akaretwa agatugutuga iga egento nkeri ng'a ekenyoro kiane kianyorirwe obokong'u amatuko abere getari gokora emeremo gwakona eka yogotoka komanya ng'a amang'ana kiaya
omobero oyo twarangeire disi ayo basikari bamosocho banyoirire enkendu ase omotunyeno kare omwitone ase abananchi mobeka oboremu motwe mosabere ekenyoro eye na esaini embe yokoragererigwa ekiagera ogokwa omonto tikori okogokwa omonyama omonto Nyasaye omotongete naende akamogora ase rigori rinene ogoita omonto ni laana enene ase bari bagakoreta amang'ana aya tumelaani kitendo Nyasaye ogwakana obosaria Nyasaye ogwakana ebisiomba kemoranche kaba abatoereru naende mbuyamo nase eng'encho kende kebenkera akorwa rioma nandire abase ekenyora egetegererete abasaki bamang'ana biyamo nase okogenderera koba abango gotomanyia ebituko byense chingaki yomoerio buna bigenderete gokorekana igo ntogenderete gotuka twatebirie abananchi batome chisimi ase abairi na abasani gose omobero oyo iga nomanyekane aende twararia rituko riebarase enene yogocha gokwanera usalama rituko ria Alhamisi omo DCC Ogitutu Central Sub-County nachiche ase sub-location eye ntosimekemete namang'ana amange ya usalama nakwanwe mwesi pimocha ase obonge ari toranyare komanya gosoba banyene batokire gose mbaratoka biyamo nase okogenderera kobeka obotoereru amo na obwanchani omentekana ase egati yaino mpaka rituko eri ria Alhamisi. Chief otara kware Kiswahili kero kende asaya ne junction indoche abo ase comment nigo ntete oru amaoni yao gose onyare korwa ebirengereri biagotebe ng'ana ki mbikore kiebi bigendererete nande andake ninki gekogera omobiri oyo iga otabegete ase ang'ao okabeka iga iga ase chinsemo chia bogusero genderera korigereria channel eye iga